Dir al cine produzme una sensación similar a viaxar. Vas camín del to asientu a metete de llenu nuna hestoria d'aventures, de ficción, de misteriu. Subes les escaleres, saques les tos entraes y sabes perfectamente que llegasti cuando recibes esi particular golor a palomites. Pero, ¿dalguna vegada preguntástite por qué tenemos la costume de comer palomites siempres que vamos al cine? Nesti vídeo vamos pescudalo. Tou entama alredor de 1930. Cola implantación del cine sonoru, el séptimu arte recibe un gran aumentu de popularidá, ya que dexa de ser necesariu saber lleer, y tou tipu de xente axuntábase pa esfrutar de les películes. N'ocasiones con sesiones dobles, los asistentes cada vez buscaben más enllenar el so estómagu mientres les llargues sesiones. Entós daquella, la Gran Depresión azotara la economía estadounidense, y el aperitivu de maíz ganara popularidá por cuenta del so baxu costu, ente 5 y 10 centavos, y asina foi como a dulces, vendedores ambulantes asitiábense nes puertes de los cines ufiertando palomites. La xente comíales antes d'entrar a les sales, ya inclusive dalgunos intentaben colales nos sos bolsillos. A pesar de que los dueños de les sales de cine nun queríen que s'introduxera comida nel interior, la crisis duradera fixo que nun pudieren dexar pasar la oportunidá de llograr beneficiu con estes, y asina foi como los cines empezaron a ufiertar el so propiu serviciu de palomites nel interior de les sales, contentando a los asistentes y empezando xuna rellación ente'l cine y les palomites que se caltuvo hasta los nuesos tiempos. Ta claro que les palomites llegaron pa quedase. La próxima vegada que te averes a la taquilla poles tuyes, vas saber tol pasáu qu'escuende esti aperitivu.